Tapir. El tapir es un gran mamífero herbívoro del bosque con una pequeña trompa flexible. Capuchin monkey. El mono capuchino es un primata muy inteligente conocido por su habilidad para usar herramientas. Tercier. El tercero es un pequeño primata nocturno con ojos enormes adaptados para ver en la oscuridad. Spider monkey. El mono araña es un primata ágil con extremidades largas y una cola prènsil para atrapar árboles. Jaguar. El jaguar és un poderoso felino salvatge con pelaje dorado cubierto de manchas negres. Anteater. L'oso hormiguero és un mamífero con hocico largo que s'alimenta principalment d'hormigues i tèrmites. Sloth. El perezoso és un mamífero muy lento que pasa la mayor parte de su vida colgado de los árboles. Armadillo. L'armadillo és un mamífero cubierto por una armadura natural formada por plaques dures. Pecari. El pecari és un mamífero parecido a un sardo salvatge que vive en bosques i selves. Cassowary. El casuario és una gran ave tropical que no puede volar y tiene un casco duro en la cabeza. Hornbill. El calao és un ave del bosque con un gran pico curvado y un casco prominente. Toucan. El tucán és una ave tropical famosa por su gran pico colorido. Okapi. L'ocapi és un mamífero del bosque relacionado con la jirafa y tiene patas con rayas similares a las de una sabra.